kembali lagi di channel aku, di channel kita ini Tiara Kids Fashion. Di video kali ini aku akan memberitahu cara membuat pesawat-pesawatan dengan kertas. Ada pesta. Bahan-bahan yang pertama itu yang kalian harus siapkan adalah sebentar. Oke, lanjut aja. Kita bahan-bahan yang pertama adalah kertas. Kertas ini ada dua ya, tapi kita jadikan satu aja. Yang kedua, kita membutuhkan satu lem glue. Kalau kalian lem apa aja kali ya. Nah, kita akan bikin. Lanjut tempat guys, kita lanjut aja. Pertama kan ada kertas. Kita ambil segini, terus kalian lipat dengan begini, satu begini, yang satu juga ya, dengan rata. Kita lipat dengan begitu. Sorry kalau kalian nggak kelihatan, ini juga saya juga harusnya sih kamera ada belakang, depan. Satunya juga ya. Nggak bisa. Kita sudah jadi seperti ini. Udah belum di rumah? Ini. Terus kita lipat lagi ininya ke sini jadinya ya. Kita lipat ke sini biar jadi bagus. Udah jadi kayak begini. Kita giniin. Ini kan kita giniin lipatnya. Udah kayak begini. Terus juga jadi tembakan. Jujur tapi belum jadi ya. Kita kurangkan lagi. Ini kita lipat seperti ini. Nih. Ini deh kita lipat seperti ini. Satunya juga. Sebelahnya juga ya. Enggak cuma sebelah sini doang. Nah, kita udah lipat kayak begini. Sebelahnya juga jangan lupa dilipat juga ya. Jangan lupa kalian lipat, kalian lupa lagi. Udah jadi. Biasanya kalau di anak-anak sekolah itu bikinnya di kelas mereka itu biasanya bikinnya itu tanpa lemnya. Nih, jeder, tapi kita menggunakan lem saja. Biar gampang ya. Yang bisa digerakin dong. Ini kita lem dulu sebelah sininya. Nih, sebelah sini tengah-tengahnya. Bisa dilipat begini, tapi tengah-tengahnya kita lem. Sampai benar-benar semuanya itu lengket, nggak ada yang kebuka. Kita lem ya, lemnya harus rata, nggak boleh acak-acakan. Hai guys, ini lem bukan sembarangan lem. Nah itu kan tiba-tiba ada setan, tapi itu lucu tahu. Aku maunya ini kelar. Oke, kita sudah lem. Kita lipat deh. Masih pocong orang dandanin. Wih, singa tuh. Ya. Oke, ini kita direnov dulu ya. Kita tunggu dulu selama 15 menit. Oke, kita udah 15 menit.
Ini udah kering lumayan sih ya. Lumayan sih. Goblok. Nah. Udah jadi. Bisa kayak begini keren Kayak sekali gini kan? nih guys. Biar ini sebentar ini biar tidak kebuka-buka. Ini udah olamnya udah lengket ya. Coba kita terbangkan. Oh kita tuh. Coba ini terbangkan nih. Wih. Jadi kita terbangkan coba ya teman-teman. Wow, terbang bagus banget. Batasi. Tutup dulu. Oke. Tutup dulu kan jadinya. Ini kan masih agak lengket gitu ya. Jadi kita nunggu 5 menit lagi guys. Soalnya takutnya kenapa gitu ya. Jadinya kita tunggu lagi 5 menit deh. Oke, kita sudah lebih dari 5 menit. Jadi ini udah sangat kering banget ya. Udah keras jadinya. Lumayan sih ya. Lumayan terbangnya sih. Lumayan. Oh ya, yang ketiga barangnya aku lupa. Aku ambil dulu ya. Oke, yang ketiga aku lupa. Kita butuh pensil untuk dinamakan ke dalam pesawat ini. Kita tulis namanya dulu. Nama Tiara. Biar misalnya hilang, dia kirim ke sini. Kelas 4. Nama sekolah. Ada WA nggak dari itu? Coba lihat dulu deh. Itu yang nama sekolah SDN Beberapa 06 ya. Setan deh. Setan. Dan kota 06. Alamat rumahnya kita tulisnya di bawahnya aja ya. Sini. Mangga Pokemon mah. Alamat Kalau gambar setan baru. Senang goblok. Bekasi Grand City. Senang goblok. Kayak gitu narinya aku. Senang goblok. Aku narinya kayak gitu guys, kewer-kewer. Gitu tapi pas selesainya kayak Blok senang goblok. R19 nomor 1. Jadi sebelahnya juga kita namakan Tiara juga ya. Hanya Tiara aja. Tiara. Oke. Nih hasilnya biar tenang tadi gitu. Lanjut lagi. Ini aduh. Nih, ini jadinya baca ya. Nama Tiara. Dan selanjutnya di sini ada Senang goblok. Senang goblok. dan di sininya Tiara doang karena di depannya udah ada. Senang goblok. Oke. Jadi deh. Lah kok kayak begini? Mau yang kata senang goblok mau nggak? Jadi deh, oke teman-teman, udah dulu ya, sampai sini dulu video-video aku. Jangan lupa kalian subscribe, like, and comment. Dadah. Atau juga jangan lupa like, Nyanyi tapi ada subscribe, bunganya di and sini. comment di bawah ini. Dadah. Ayak Lavita.